Yar bade 5 nombor sual óilde, uggwá maincé cúdi bebsa gorí beci foicá ola ói giyói, otóba tablet sodori gorí beci foicá ola ói giyói, manúic íbar uore kurbani wajib óibo né náki no óibo? Zará kemfor mazé táke, muhajir ókkol, ítarattún kurbani gorá foribó né náki no foribó? E kurbani gorár babote añí 20-yán beci aham aham sualor juab loiyóre onorar muúntu házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Muhtaram samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar muúntu uggwá beci boro din aiyér. E din íba, íba óiye de Kurbanir Idor din. Kurbanir Idor dinor amale saliha ókkolor bútottún ekkán boro ar aham ar hususi amol óiye de kurbani gorá. E kurbani gorár babote añí 20-yán beci aham aham sualor juab loiyóre onorar muúntu házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Te alhamdulillah, 1 nombor sual óibo de kurbani háre hoó? Te yíanor juab óiye de kurbani hoó de ze hono goru, sóol, uñth, Idor din otóba Idor baade 2 din foijjonto ba 3 din foijjonto cúde Allah subhanahu wa taalare razi goríbar niyote zobah gorá za, yíanore hoó de ki? Kurbani. Te añárar dusára nomboror sual óiye de, kurbani wajib né náki sunnate muakkada? Te yíanor juab óiye de Imam Abu Hanifa, Imam Auzai rahmatullahi alaihimar nozdik, ar Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihimar ek koul mutabek kurbani gorónan wajib. Yían óiye de Sheikhul Islam Ibn Taimiyya rahimahullar mukhtar koul. Te tarár dolil óiye de Suratul Kausaror 2 nomboror ayat. Allah subhanahu wa taala ye formadde, "فصل لربك وانحر." E Kuran pakor ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye Rosul sallallahu alaihi wasallamore kurbani goríbolla buli hukum goijje. Allah subhanahu wa taalar hukumore falon gorónan hámaka hámaka wajib. Dusára nomboror dolil óiye de Sahih Muslimor 3621 nomboror hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "من كان ذبح أضحيته قبل أن يصلي فليذبح مكانها أخرى." Hono uggwá maincé nizor kurbanir januar Idor nomazor age zodi zorai felle hoódde óile manúic íbattún íbar zagar mazé ar uggwá ki gorón sa? Zoron sa. Zodi kurbani gorónan wajib no óito buli óre Rosul sallallahu alaihi wasallame ar uggwá zoba goríbolla no hoito. Tesára nomboror dolil óiye de Musnad Ahmad ar Sunan Ibn Majar sahih hadis, zibare Imam Hakim rahimahullah ye tashih goijje. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "من وجد سعة لأن يضحي فلم يضح فلا يقربن مصلانا." Hono uggwá maincóttun kurbani goríbolla buli óre suzuk asé, wasaat asé, yar baade yó kurbani no goré de óile manúic íbattún añára musolman ókkolor idgar dháke uddá no aiyón sa, idgar no aibó de no aibó, idgar dháke uddá no aibó. Te hotalla buli buzá zadde ki kurbani gorónan hámaka ki zoruri, kurbani gorónan wajib. Yar baade dusára nomboror koul óiye de Imam Shafi'i ar Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihimar mochhur koul mutabek kurbani gorónan sunnate muakkada. Abar zará niki sunnate muakkada hoó, tará yó hoó de ki buli hoile, honikkiye zodi kurbani gorí faronor baade yó kurbani zodi no goré de óile manúic íba gunagar óibo. Te hotalla buli óre, iín óiye de ki tabiror ektelaf. Ahanafe wajib hoiye, ítara sunnate muakkada hoiye. Kintu duni fañtir nozdik gorí fari baade no goríle gunagar óibo. Te hotalla buli óre añára hámaka kurbani goríbolla kucíc gorí. Yar baade alhamdulillah añárar tesára nomboror sual óibo de, kurbani har uore wajib ba sunnate muakkada óiye de? Kurbani hattú gorá fore de? Te yíanor juab óiye de, jumhure ahle elomor nozdik, zattún kurbani goríbolla wasaat asé, gunjaic asé, íbattún kurbani gorá foribo. Kurbani goríbolla wasaat hattú asé buli hoó de, zattún kurbanir januar kinibolla thiañ asé, ar kurbanir januar kinedde óile, kurbani goredde óile, íbattún adde íbar femilittún wasa táka no foribo, maincór hañsé zaiyóre át thána no foribo. Eén zodi ódde óile buzá zaibo de ki manúic íbattún ki asé, wasaat asé, manúic íbattún ki gorá foribo? Kurbani gorá foribo. Yían óiye de ahle elomor sahih koul, rajeh koul. Kiyólla yar agottún ze hadis corif hoiyí, Sunan Ibn Majah de Musnad Ahmador hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam íbar mazé formaiye de, "من وجد سعة لأن يضحي." Hono uggwá maincóttu kurbani goríbolla wasaat tákile, íbattún ki gorá foribo? Kurbani gorá. Ere hono Rosul sallallahu alaihi wasallame edún foijjonto nesab tákile, yar fore zattún niki zakat wajib, tattún kurbani wajib, endilla hono hotá no hoó. Kintu Ahanafor nozdik kurbani wajib óibolla buli óre zakat diya fore de, e duggún ki táka foribo? Sona sañdi ba thiañ foicá ba oinno mal sompotti táka foribo. Toi manúic íbattú ki óiye de? Kurbani wajib óiye de. Te ehón Ahanafor koul mutabek gile ódda, beca beci manúic ókkolottún kurbani wajib ói táke, kintu tarfore yó no goré. Kiyólla Ahanafor koul mutabek gile yó ehón isab gorá zaibo de sañdi loiyóre. Te ehón honó uggwá maincóttun 595 gram ba 612 gram sañdi kini fare de, edún thiañ tákile, ehón sañdir dam beci fora. Edún thiañ asé, otóba edún hájot asóliya baade saman asé. Eçé bosór guzara no foribó, haulane hól guzara no foribó, zakator dóilla. Manúic íbattún ki wajib ói zaibói? Kurbani wajib ói zaibói. Te ehón 595 gram ba 612 gram, ahale elomor muktalif koul mutabek, kintu becittu thiañ lage de 50,000, 60,000 Bangla thiañ edún. Táte yá tuáñra homi zagói. Kiyólla ibá óiye de cáñdir damor uore depend gorówa. Tó cáñdir dam 1 gram ki dor soler, yián Google or mazé search goríle mottor ehón asanir sáñte faa za. Tó kintu sóhi koul óiye de, ze honó uggwá maincé kurbani dibálla cókti asé, íbaye kurbani di felibó. Nesab óiye né, en óiye né, en óiye né, endilla ki no goríbo, hisab no goríbo. Yar baade 4 nomboror sual óiye de, hon hon januar loiyóre kurbani donnan sóhi óibo? Tó yiánor juab óiye de ki, bahimatul an'am loiyóre kurbani donnan sóhi óibo. Bahimatul an'am zar zikir niki Allah subhanahu wa ta'ala ye Suratul Hajr 28 nombor ayator mazé formaiye, "Ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Tó bahimatul an'amor tafsir gorédde mufassirine keram ókkole goru, sóol, uñth. Tó muc zibá niki asé, ibá yó ahale elomor rajeh ar sóhi koul mutabek gorur bútore cámil. Ibá loiyóre yó kurbani gorónnan sóhi óibo. Hatta ki Imam Nawawi, Imam Ibnul Munzir, Imam Ibnu Rushd, tará formadde, hódde muc loiyóre kurbani jayes óibo, ar muc zibá niki asé, ibá gorur bútore cámil de, yiánor mazé ulamaye keram ókkol beggún ijma, en hoiyé tará. Zendilla niki sóolor mazé hodún eéñte añárar decitta sóol asé, ar hodún bera sóol asé, ar hodún bolbola sóol asé. Yá yó hodún gorur mazé endilla becómoi ói giyói de. Hodún muc asé, ar hodún gorur cókol loiyóre asé. Maincór bútore endilla no né, hodún duf manúic asé, hodún ekdom maincór moto dá no, endilla hala manúic asé, ar endilla niki Afrikar manúic. Tó yá yó hodún endilla becómoi óiye de. Tó kintu ei januar iín loiyóre kurbani jayes óibolla bóliyoré córiyotor mazé hoekkán corto asé. 1 nomboror mazé óiye de, iínor boyos foóñsa foribó. Bera sóolor dóile 6 mac, eéñte sóolor dóile 1 bosór, goru ar de mucór dóile 2 bosór, uñçór dóile 5 bosór, endilla boyos ówa foribó. 2 nomboror mazé óiye de, kurbani jayes no de endilla honó aib no táka foribó. 3 nomboror mazé óiye de, zibáye kurbani gorér, íbar januar ówa foribó. Íba januar íbar malek ówa foribó, otóba malekor torfóttun íbare ejazot diyé de endilla ówa foribó. 4 nomboror mazé óiye de, ziyán córiyotor mazé mutayin gorí diyé de thaim asé, din asé, din inor bútore gorá foribó. Yar baade 5 nomboror sual óiye de, uggwá maincé cúdi bebsa gorí beci foicá ola ói giyói, otóba tablet códori gorí beci foicá ola ói giyói, manúic íbar uore kurbani wajib óibo né naki no óibo? Te yiánor juab óiye de, na, íbar uore kurbani wajib no óibo, íbar uore ekkán jinis wajib, ín óiye de íbar zedún háram mal asé, beggún Allar rastar mazé sodka gorí felon. Gorib gurubare sodka gorí felon, yián óiye de íbar toubar surot. Íballa tóile ei duniyair mazé ar honó toubar surot nái, íbar uore kurbani wajib no óibo. Íba kurbani gorédde óile Allah subhanahu wa ta'ala kobul no goríbo. Ki Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam hadis córif or mazé forman, "Innallaha ta'ala tayyib, la yaqbalu illa tayyiba." Allah taala nize fak, Allah taala fak sára ar honó amol kobul no goríbo. 6 nomboror sual óiye de, zará kemfor mazé táke, muhajir ókkol, itarattún kurbani gorá foribó naki no foribó? Te yiánor juab óiye de, itarattún zodi se wasaat táke, itarattún hámaka ki gorá foribó? Kurbani gorá foribó. Kiyólla, zodi muhajir ókkolottu kurbani gorá no foitto buli óre Rosul sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkol zedún niki Mokkattún Modinar mazé hijrot goijjé, honíkattún kurbani gorá no foitto, kintu hakikotor mazé tará beggúne ki goitto? Kurbani goitto. E hotalla buli óre muhajir ókkolottu kurbani gorónan wajib no óibo, kiyólla tará racon hádde tolla, iín hodún bekar hotá. Iín hodún bahana. 7 nomboror sual óiye de, hoto kurbani gorónan afzol né, naki ata hañsé foir fukura ókkol hái loi no fari óre hosto fadde, ítarare dan gorónan afzol? Te yiánor juab óiye de, kurbanir din ókkolor bútore kurbani gorónan beci afzol. Kiyólla yián óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallamor ekkán torika, yián ekkán córiyotor ekkán torika. Te foir fukura din niki asé, ítarare kurbanir thiañttu ká diya fore, nizottú aró thiañ nane entu diyo mili. Otóba nize fottí din dine 200 thiañ dóri fan hái hái hóssa no gorí né, entu iín fan no hái óre tarare diyo mili. Kurbani no diyóre ká diya fore, kurbani de tuáñttú hámaka gorá foribó. Yar baade 8 nomboror sual óiye de, hoto kurbanir gusto inore kibábe bák gorónan mustahab? Te yiánor juab óiye de, hoto kurbanir gustore tin bák gorá zaibo. Ek bák nizolla rakíbo, ar ek bák foir fukura ókkolore sodka goríbo. Zendilla niki tin bákor ek bák añárar somajor mazé dei. Yar baade tesara nomboror bák diba niki asé, íba nizor egana guccí zará niki asé, ítarare hádiya dibo. Zendilla niki Allah subhanahu wa ta'ala ye Suratul Hajr 28 nombor ayator mazé formar, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Tuáñra nize yó hó e januar inor gustottún, ar zará foir fukura ókkol asé, tarare yó ki goró, hábo. Yar baade 9 nomboror sual óiye de, kurbanir sam diyan niki asé, yián honnár mazé hóros gorá zaibo? Te yiánor juab óiye de, kurbanir sam diyan niki asé, yiánore fóir fukir ókkolore sodka gorí felibo. Honíkka besi fele dóriyo thiañ iín fóir fukurare ki gorí fela foribo? Sodka gorí fela foribo. Zendilla niki Sóhi Bukhárir 1717 nombor hádis, Sóhi Muslimor 1317 nombor hádis. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye formadde, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre hukum goijjé de, kurbanir januaror camra diyan niki asé, iyanore ki gorí felibolla, sodka gorí felibolla buli Rosul sallallahu alaihi wasallame ki goijjé, añáre hukum goijjé. Yar bade 10 nomboror sual óiye de, kurbanir gusto din niki asé iín, zara goru zoraiye, goru hálaiye, gusto kuththé, hulasa hotá gussáinnare donor córiyi hukum ki? Te iyanor juab óiye de tarare don bilkul najaiz, bilkul háram. Kiyólla Sóhi Bukhárir 1717 nomboror hádis, Sóhi Muslimor 1317 nomboror hádis. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye formadde, e kurbanir januaror gusto ókkolor bútottun gussáinnare zara goru haiththé, goru hálaiye, tarare no dibolla buli Rosul sallallahu alaihi wasallam añáre hukum goijjé. Toi Hozorot Ali rodiyallahu anhuye formadde, "Wa kunna nu'tihi min indina", hoóde tarare ham goijjé de iyanor dam añára nizor fokkóttu ditam. 11 nomboror sual óiye de, honó uggwá maincóttun goru zoraibar cómot ba honó januar zoraibar cómot mazé bismillah foitto than nái de óile, íbar gusto hái faribo né naki no faribo? Toi iyanor juab óiye de, zodi honíkka zodi zani fúniyore zodi bismillah no fore de óile, íbar gusto bilkul háram. Kiyólla Allah subhanahu wa taala ye suratu Al-An'amor 121 nombor ayator mazé formar, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullah alayh." Ze januar zoraibar cómot mazé Allar nam luwa no za, bismillah hoó no za, e januar íbar gusto tuáñra no háiyo. Yar bade zodi honíkkattun búle foribolla than nái de, en zodi hoó de óile íbar gusto hái faribo. Kiyólla Sunan Ibnu Majar 2034 nombor hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Innallaha tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyan." Allah subhanahu wa taala ye ummote Muhammadiyattun hóta de nisyanor guná din niki asé, iín tuli felle, iín maf gorí di felle. Yar bade 12 nomboror sual óiye de, honó uggwá maincé uggwá goru Allar rastar mazé kurbani goríbolla buli hoi manúc goijjé, saádde hoddin bade íba gain ói giyé goi de óile, íbar bodolar mazé areggwá goru di faribo né naki no faribo? Toi iyanor juab óiye de, na, íbar bodolar mazé areggwá goru di no faribo, diba manúc goijjé íbaye diya foribo. Kiyólla diba manúc goijjé íba nizor milkiyotottun baire óre Allah subhanahu wa taalalla hás ói giyé goi, e hotálla íbare bodoli feli no faribo. Yar bade 13 nomboror sual óiye de, maincóttun thiañ udár loiyóre kurbani gorón jaiz óibo né naki no óibo? Toi iyanor juab óiye de, zodi íbare adai gorí feli fariyum de, iyan zodi añáttun acá táker hoó de óile, maincóttun udár loiyóre ki gorí faribo? Kurbani gorí faribo. Yar bade 14 nomboror sual óiye de, manúc uggwáttun hodún maincé thiañ far. Toi manúc íbaye thiañ far de thiañ iín adai goríbo né, naki kurbani goríbo? Toi iyanor juab óiye de, zodi manúc íbaye diniyan gorí fare, bála beci óibo. Manúc íbar thiañ di felibo, kurbani goríbo. Zodi saádde no, íbaye zodi ehón koros zodi adai gorér hoó de óile kurbani gorí no faribo, íba gorib manúc. En zodi ór hoó de óile ar koros adai gorónor thaim ó foóñsise goi, manúc íbaye zodi mager hoó de óile agottún koros adai gorí felibo. Yar bade 15 nomboror sual óiye de, ekkán farar mazé manúc ókkol beggún gorib, sáñtzon miliyóre uggwá goru gorí no fare de óile, ítara 10-12 zon, 10-20 zon miliyóre thiañ foicá tuliyóre kurbani gorér hoó de óile sóhi óibo né naki no óibo? Toi iyanor juab óiye de na, bilkul sóhi no óibo. Uggwá gorure sát barat gorí fare de, uggwá mucóre sát barat gorí fare de, iyattun ar beci gorí no fare. Kiyólla Sayyiduna Jabir rodiyallahu taala anhuye formadde, "Naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyati, al-baqara an sab'a wal badana an sab'a." Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti añára Hudaybiyar bosór kurbani goijjílam de, uggwá goru sát zonor torfóttun, uggwá uñth sát zonor torfóttun. Ancto zon zodi óile udda, íbar kurbani yián bilkul sóhi no óibo, há, gusto háiye fán óibo de. 16 nomboror sual óiye de, honó uggwá kurbanir januar bidecóttun di feçáiye de óile, ze decóttun di feçáiye ére eddin age kurban ói giyé goi de óile, ítarar din mutabek ére kurbani gorón nan sóhi óibo né naki no óibo? Toi iyanor juab óiye de, e mosala iyanor sombonde ahle elomor dui koul. Ek nombor koul óiye de, ze decór mazé kurbanir januar gán fatáiye, e decór mazé ki gorá foribó? Cómoi gola foribó, kurbanir cómoi gola foribó. Eddin agottún Saudi Arobot ba Malaysiar mazé kurbani ói giyé buli, entu di feçáiye de tolla, edin zorai faribó, endilla no faribó. Dusára nomboror koul óiye de, ziyán Pakistanor Binnuri Townor Darul Iftattún fotowa diya giyé, yián óiye de ki, ze decóttun goruwá fatáiye, januargúa fatáiye, e dec yíanor mazé yó kurbanir thaim táka foribó, ze decór mazé fatáiye yíanottú táka foribó, dunúi decót táka foribó. Masalan, Saudi Arobottún uggúa zodi kurbanir januar fatáiye de óile Bormar mazé, Bormar idor din zodi kurbani gorór hoódde óile Saudi Arobor 11 tarík, Bormar ho tarík, 10 tarík. Ei hísabe Saudi Arobor mazé yó kurbanir thaim asé, Bormar mazé yó ki asé, thaim asé. Dusára din zodi zorai de óile Saudi Arobor 12 tarík, Bormar 11 taríkor. Ei hísabe duní decor mazé ki thaim asé, kurbani goríbar thaim asé. E duní decor mazé thaim táke fán goríyore kurbanir januar uggúa zoba gora zaibo. 17 nomboror sual óiye de, honó uggúa maincé ar zone di faráiye de endilla uggúa kurbanir januar zodi zoba gorór hoódde óile, e manúic íbar nam dóra foribó né zoba goríbar cómot, kurbanir januar íba zoraibar cómot? Toi yíanor juab óiye de, zodi íbar nam dóriyore zodi zorar hoódde óile bála beci óibo. Ó Allah, kurbanir januar íba fólanar fokkóttu gorá zadde ya. En hoiyóre zodi gorór hoódde óile bála beci óibo, zodi en no hoódde óile faribó. Yar bade 18 nomboror sual óiye de akikar mutallaka. Akika gorónanor hukum ki? Ar akika hoñtté gorá zaibo de? Toi yíanor juab óiye de, akika óiye de ahle elomor sóhi koul mutabek sunnote muakkada. Akika gorónor mustahab thaim óiye de ki, fua uwá óiyore 7 dinor din. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé formaiye, "تذبح عنه يوم سابعه ويحلق رأسه ويسمى." Hoódde 7 dinor din ei óiye de fua íbar akika yó gorá zaibo, ar íbar matár sul ó ki gorí féla zaibo, eñrai féla zaibo, ar fua íbar nam ó raká zaibo. 19 nomboror sual óiye de, akikar gusto maa bafe hái faribó né náki no faribó? Toi yíanor juab óiye de, hái faribó, honó osubida nái. Há, kintu ekkán hotá mone raká foribó de, akikar gustore kibábe bák gorá zaibo? Zendilla kurbanir gusto bák gorá za, endilla gorí bák gorá zaibo, endilla gorí bák gorón yían óiye de bála. Tin borator ek borat góror mazé háibo, tin borator ek borat egana gucíre dibo, ar tin borator ek borat foir fukara ókkolore sodka gorí félibo. 20 nomboror sual óiye de, honó uggúa fualla nizor maa bafe akika no der, kintu sasa wagaira oinno egana gucíye zodi akika der de óile sóhi óibo náki no óibo? Toi yíanor juab óiye de sóhi óibo, honó osubida nái. Toi acá gorír, onora beggúne sualor juab cúndor gorí buzí faijjón. Allah subhanahu wa taalaye añáráre ei boro din yíanore kodor goríbolla buli toufik dan gorouk. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.